Globe. This is provincial capital. M. Velez Street. M. Velez Street. M. Velez Street. Lobat na si Dudong. Lobat. Sleepy na si Boy. Lobat. Sleepy na si Yoshi Boy. M. Velez Street. Lobat. Lobat na si Dudong karon. Lobat na. Lobat. Sila na lang i-drama nga. Kaya pabutuan nga. Buto-buto. Parang masipag. Paano naman? Bago naman. Salvador Street. Ay, oo. Bisag. Salvador Street. Patay na ka. Hello, mami. Parang siya dapat. Wala tumatakpan. Hello. Sa kaya ng mga plano doon. Bisag kinsa ba? Noon dyan. Salvador Street. Lobat na. Mami, lobat na. Hindi mo cellphone? Si Dudong na lobat. Si Dudong. Na lobat. Happy mo na umong cellphone. No? Low battery charge. Charge. May charge din mo. I'm charging tonight. I'm charging. Oh, yes. You like Paradiso? Yes, next time no more na. No more Paradiso na? Ano Yes. naman? Ato na lang tas kadudong. Kadudong lang ka. Dudong hub. Total, hangin mga tutudong. No need Dudong hub lang man. ta ha. Labi tayo solar. No need aircon. Salvador Street. Oh! Ingon siya, Roger. Ikaw, may prano. Kaya kami sulok. This is Forest Hills. Hilom, mami. Dudong. Hilom. Ah, hello. Mami, hilom. Hilom. Ah, sige. Ano? Inse Taling. After eating dinner, Joshua is charging. Nakawa, ha? Yung Ay, sige. Charge on the music. 100%. wala na ipalit. Ang suti wala ni palit. Charge lang si Joshua. Ay, basta maguba. Dili na go ba? Sige, charge mo dyan. Mami, Ano yung may charge sa 97? dili na ito sir. Hindi pa ipunan natin niya. Good Shepherd. Ako sige pa to, di pa to. Shell V Power. Not charging your Basta cellphone. lang, pasagdan na lang siya kung Mami, magpapahaw. Hilom ma. Ay, cellphone. Hilom na.
Buwan yung palit. Nobody will buy. Hello, mami. Anong sa? Anong mo buy matanga na urot pang kwarta spaghetti. Spaghetti sauce, noodles. Hindi Chicken. na ito kapalit. Salvador Street. Nakisay nagumba. Ay, not go ba ang phone? Mo-charge si Dodong lang. Gani, pero hindi ka gumba. Dili na go ba si Dodong, dili go ba ang phone ang charging si Dodong. Overcharging always. Matog na. Dapat i-charge ang phone kung 20%. Don't say. Bahala ka. Don't say. Bahala kayo. Pulis, uy, takot ikaw. Yung takot yung pulis daw na pulis oh. Takot ka rin na. Iik na ganito na. Pa. Pick up Buti, ang dito pulis. kayo. Dito kayo. Dito kayo. Ay, pulis na ba? Ato Pulis, niya oh. tag. Da. Saba kayo, hunong lang. Be. Dili. Kani. Dili. 911, pulis. Buto pulis oh. Yeah. Etas. Ito, boys, pulis. Dito kayo. Paseo Arsenas. Di, mama. Siya may mo sinungatan Lourdes eh. Kending. Nagsaad mag-imadalan siya paksyo. Una urot ng tukob. Wanay, pada. Mami, mo-charge ang person. Nilami niya, sago suka. Lapi kayo. Salvador Street. Ako ito ba? Na ako yung balik na sa bibig. Ulugay kasundan. Ito ba para talaga pabiling na isa? Anong sa? Hello, mami. Wala. So, please, galing mo.